Hello, papagayam. Present manen ti pagayam yon ni manang yu abiyanang. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras ngayon kay panagdengdeng nga itagon daway. Dawat ko asapay la kumata nakaradkad kayo ita, idyan yaman nga raramidan, wano sa dino man nga ayan yo. Ti surat, wano pa kasaritaan ngayon tayo drama, kat nagapo kini pagayam tayo amiling, saan napudpud no anagan. Ngam, sakbay na, kablawan tayo mampada Gina, wano Ma'am Gina Cortez, kanami na nurse dita ICU dita Canada. Ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, kani Jenny Rose Luxon. Kastiman, tikunana. Dear manang biyanang, agpada kami abaak kani kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan agpada ti ugali me. Tangamin, imbak-bakit ko ti kina playgirl ko. Idinto tanimanang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin tag meriendata. Ang yaman na, mamiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang Domingamot, masapul pa lang ay bagang mayamo, dayta. Apay, nag-break kayaw kinis ka. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam, dayta. Naglaka ka makasapsapul itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagam mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam nasa isaya at mo maamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Iagsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no dagduma. Awang problema. Nga oray naglaka amaum-uma iti lalakay. Amangan lumadamdama, sinaan na kamag. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Di na kano sinaan, Mileng. Oh, nga ta. Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan may. Lala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. Mano? Oray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga namin nga underwear ko. Ito. Ay, agayaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na, Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo, awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na, Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada, mamati. Dadapay kami, bayadak. Alon ko, Mileng. Ay, mangilasin ka asiko din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon? Asino, uraya, Mileng. Ni Henry, Kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na, manang. Rumbang lang ay kan na iti allowance ko ata. Nubya na ka nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanya. Sukat na nga? Basta sukat na. Apo damagampay laang mo. Amumlatan ha. Ay naading ka, makiasawa ka laang tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasagpay ngagbalasang. Kaya't ko pa'y taginjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aginjoy ka pa'y laang. Makiasawa ka kitdeng. Ibagam kinihin rin tagkasar kayaw. Jak nga ron pa'y nakasagana mo. May mayat isingle tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. My love. Ay, mabit lang. Umayan, my love. Ano, sampay na to 5 peso, Kaawan ba nabatin ito sa window?
Kang pa'y kami na amang ka inang ko. Kaya katang si Danda. Anya kamutan. Ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mileng. Basi mo lang kami ti sandok. Kas construction worker. Mawa na no kasta. Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yun mo na itan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si Makit ti ulok. Kaya't kunti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Anda manan? Ha, ay sumrek ka Hinray. Anda ka din Mileng? Ay wun, ada iti silid na Hinray. Mabiit lang tayo ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawa anak. Anya, katno imbagak nga ada ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mangibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imi-imo na. Anya, Alam naman ang kasarita maun. Ibaga madya ko na yayaten. Apay, agas kami ibang baga Manang Dominga. ay kastamat nga mihintimbaga ni Miling kanya Henray. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay ngagbalin anubiam. Sakit ni ba kung kumang. Gusto matutulog. Gusto nga, isali ko lang at isakit tinari mo ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay kastamat kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapur ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsina yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din, ingkagluton Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mga glut-luto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, uray ungong taknukwa kakabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, ay tatulungan nagluto. Ay nasaanan. Kabailan na day ta. Siyaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos taman itayan iya ili. Agdanom ka mat Anya matan, makaumang arumat ti danom. Maya ti danom. Jak manganan, awang ganas kong. Nakayulatan ti mangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasan kabsat. Masyanak ngamin ken ka, kabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin kabsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, masadot ka numat. Day tapay mati ko na mat. Sadot day takabsat ko. Tumulong laang no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado, no adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kabsat. Ha? Unak no nasingpart ni Mileng. Ngamsal magayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makikita ka textmate na. Pagdaak lang arudo na numyo na. Ngam adapay la textmate na. Isua, naupay akong kinkwana. Dominga.
Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, miling. Wow! Ay, mangtad ka mangaruduray kin si Milaang. Ah, Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasek man tag cellphone iti touchscreen. Tap nag-video call tanto. ay. Ag-video call tano day tagdigo sa. Kaya mo. Bastos! Bakit? At nay, kapapanamon ngayon siyang. Ay! Ay, pinanawan nakmatan. Pag meriendam Dominga. Ha? Nay, apay nga ikanak iti kwarta, Insyong. Pag meriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambak iti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay nanagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, Adwa. Ha? Walang kantis ka, Insyong. Katsika mamanang. Aga-agaw kay tinobyo. Ha? Ay Allah. Anya ka din day nga ibagpagamading ko. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na. Nay, anya nga. Insyong, ibagamtag pa isaw. Crush mo ni manang ko niya. Ah, Agsaw ka. Crush mo ni manang ka. agbrektan, miling. Anya. Adon, tinakaupayakin ka. Isumagsinatan, dak kaya tugayin. Wanan kay tibahan. Aray ko. Kalpasan ti amin. Kastalaka-lakanakan ka ti panangisinam kanya. Awan terumban, nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbautan tamiling. Isumagsinatan. Napuskol kay di ti panagrupropa ma. Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanya. Puskol roba. Puno, tiatab ni Miling, Dominga. Kras ka. Ginsaan la day ta. Magayata kong din ka. Anya. Maaklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laangan iti sabaling nga armam. Saan na siya? Kasigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ka ngamsigan. No isudag balin alapod iti panagin na yata. Agtaray talahangan, Dominga. Anya? Ay, atun ka. Sambutong tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit dimot. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kada mula aparyakan taron. Ay, Insyong. Uwan ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa lang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Uwanan, ay ayatan kan, Insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Ala, hinagkanak mo tan, Insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga roday. At danlisinsak ang mga king-ka, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayo kinensyong manang. Ha? Saan ka nga agungat, Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damat din kasukat ni Insyong dito posok. Ha? Adadagaws? Kawan na. Apay kapoy. Maapil nga minti kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kan ni Insyong. Jak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isungag talinag kayo dito'y. Jak kaya tapanawan da. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanan di kabsa mo aya. Ay napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag lagi de. Tasangay so tinasawak. Dagdag
paag ko matibabawi itan. Nga pwede ka sadyay nga ramin na. Darling, may maglakit din ta nakita ka, darling ko. I love you nga talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Taituloy kung ti agluto. Nakarakom ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Ay, jay awanan ba inala kay Philip, Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama na dyan nga Andring. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinagidan mo ti dua anubya umilaing. Uwan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagidan damat na nang i-break kaniyak. Anya? Ay, apay. Ti ko nam nasaya at ti kastangar aramida, milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangarudan ti makiasawa taw mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyonggan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Masyala kinimanang mo. Yak kaya na mabanog. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba iti bado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, miling. Iso ano mabaling. Yak kaya't ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't, at dabalo akabsat mo. Ningay ading mo Mario. Well, nangasawa na. Masigugan niya asawa na. Ay, sayang nga ruda. Aba iya. Ay, kwa. Awan, insyong. Manang Dominga, pakibagang mamagkinensyong tay labana dagiti murang ko. Nagsaki nga mentisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaw na ninsyong dito'y balay katating ko? Kan mababain akon iti asawa. Taison tag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagod. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikit. Aging ginantil manandaman ng Dominga kan insyong. Ay, kano nga tamat ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinalos pusak nga minensyong edi. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakan. Kukwaklatan ti mapapal kanimanang ko a Dominga. Akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko. Tasyak mati mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Katgapo iti dayta. Inkadang ko tilimasin iti pagnadan. Tama ditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, miling. Pasensya kan iti dayto may bagak pagayam miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dangaround. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay panagbiag mo habang napigsa ka pay.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mileng. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kanagyaman kami, tingkay panagdangay. Naimbag nga orasyo papagayam, syakti pagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, kumusta kayo manan? Matutudong aldaw, isungagan andan tayo kumakanayon papagayam. Tisurat ngayon tayo drama ita, kanibasa kat manipod kanipagayam tayo ang gardo, sana pudpuno anagan. Ngabsakbay na, kablawan tayo pa'y ni Reyra Luciano Sr., ni Joanne Rovillos, ni Jazz de la Cruz. Kastoy man tisurat ni pagayam gardo, Dear manang biyanan, adda nasingpat amanugang ko, ta amin apang ibaunak ken guana, mapan ket aramiden na. Adday di pasama kiti lugar me. Ti karuba me iti pagtarayan to istorya, apakay ramanan mi meten iti manugang ko. Rugyak ti agsalaysay. Sauro, bunagam tu man jay simento ijay sagot ti balay. Ipan mo ijay likaw. Uwan tatang. Ingkanto man isilpo ijay host ijay garden ka. Tap na masibugan ti mulak. Uwan tatang. Kaning kanto pa'y magala iti rabongan niya. Tamakasit si Daan. Pangalaak na tatang. Ne, kating kaagbiro ka. Nagado ijay baker. Kadwang tapno adda reserba. Nawatan? Uwan tatang. Tatagardo. Oh. Apay, kanya ti sang-sangitan nga imay dito'y balay isa, balasan ka. Kat may rabrabe eh. Niinang ko, itaray tayo kumain di hospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na takas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga ang sakit. Ay, nagrigat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong ka, noon kasapulan ka iti tulong. Isungaron nga da kayo ti inasid ka, tata, na minsan sa lang nga nag-apa kayo iti kaninang ko niya. Ay wag, ay ngam nalipata kong dahi jay. Ay ngam, haguray ka. Di mat inatrasan ang dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan, tata, pinagawid da kami idinta ko na da nga awan ng tinam na mapay ni inang ko nga agbyang. Agpilit mat nga itaray ko kanoy di hospital. Ay, kasta ay. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arot, tawagak ti manugang ko. Taisaw ti mangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay, agriin ka man. Sauro. Apay ay abagay. Imawag ni tatang. Ing kapagandaran ti tricycle, itaray mo kano ni inang ni Isa isi ospital. Anya? Alam na, darasam ta emergency. Mabait lang nga rod, tagsukatak. Manong Sauro, agyaman nakititulong yo Awan anyaman na ading isang. Kat anyamay. Mabalin ko ka din di agawin. Mabit lang manong tarumwarak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan di pagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay dilang ha. Si putam atabaka ang sungab manan. Ibagam nga orayan na kanya manong Sauro. Sige inakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yung ti agawid no kayat yun. Naagasa na kaon. Agkararag kayo laangan nana. Taawan imposible iti apo. Inaramid mi ngamin aminan akabaalan mi. Mataya ka din na talaga, doktora. Mano atawan titahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, Nana.
kasapulan dak iji emergency room. Panawan kayo, may. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Baybayan yun, inang. Dagulit kayo mat nga. Paulit-ulit mat tinamdamagan niyo kanya doktora. Iyak pa'y kaya timatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dugan na pa'y tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulan ti panagbiagyo ito lubong. Anya ka mo dyan. Imbes nga ilimad mo kumamatay sa kanya. Iparupampay mo't kanya kamataya ko ni Timabet. Ay, at nga kapsutak itikas na nga ibang bagam. Ay, nagpatyanday ta. Abotag pa iti sa nga pulo ataw. Ay, aklunan tayo kadintig asat yun, nanang. Basta kayat ko pa'y dagbihan. Yan pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mantiyak, dito yak lang ospital. Agpagasat pa'y agawid ak tulaan no na imbaga kaon. Saan kayo nga ron kanong ag-imbagan tanakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Ba't agbiagak pa'y? Agbiagak pa'y! No kasta, inyawid damat lang ti ina ni isa daw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di nakano kaya ti agawid. Kaya pinilit ni isang. Kaya't nakano nga men ti magasan. Kasi mga roda, namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga rod ang maagasan na tadakkel ka nun tay bukol iti barana. Mauti ka nun nga stage na jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inaktumad mang tad iti uray pasikla at tulong. Tanay, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padayja bakit idi sampay ngagsakit. Man nakiya pa mga minni di dayjay. Wan, ngamlipaten kumanti na palabas. Tamasakit kat nga ruday. Siya tubay, inapanak iti dayjay. Ay nga binaybay akon. Tulungak lata. Tabarang maalay-ayan basek tirikrik naan na. Kaasiman. Itaray na kayo ospital. Sarasam, siyak pa'y kaya timatay. Awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Labin, awan matmayat nga mangtulong kada kayo. No talaga nga ipan yun nakatitulok yun, Pangasi yun, nanang. Siyak pa'y kaya timatay. Itaray na kayo ospital. Wanaw, kaya't mau si tanto tiyo mo nang alalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Ay, anya matan. Sige, mabait lang nga rin tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong ka dya tayo. Oh, tatang, da kayo matgayam. Sumra kayo Ay sanay, pagkantara mo ti tricycle mo. Tanda itaray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasamakan ko na. Imbagak at tricycle mo ti aramatan tayo. Iso atarasaw. At ka, naitaray na ka manan dito'y ospital ka. Kumusta tirik nam? Bayat manan. Sumarantak no dak dito'y ospital. Ha? Naimbaga ko ang kakakardaw. No pumisan. Ang tagay kanto. Aniya? Kasta ni inang ko, tata. Napigsa ti pakinakam na nga ag-imbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. Ang kanto ang video kay kanto. Ilibre kanto. Basta agimbagak. Agitibol kanto iti chicks. Ala, agpaimbag ka nga ron. Tano na imbag kaan, agpartita ito iti kalday. Pumisak, iti kasta ngay magbagam kakakarda.
Anang nga, mabalingan ti agawin. Tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakkelaan ti bilyo dito ospital. No, gigyan kayo dito eh. Wen doktora, nayimpake kong dagiti kagawaan mi. Agawin kami. Subli laki. Hospital isang. Itulok yung amin nanang. Tapno makaina na kayo. Itaray na. Pagawitan da tayon to maglaan dyan, doktor. No ipilit yung timapanijay. Piyagak pa. Yung taybilin ko kan kayo sa Inang! Nanang! Nanang ko! Rest in peace! Ipatpatakaw na'y nasakit papatay mo nga may mayatan ti kasta tapnuhang kan nga agregat. Unang kuliplipatan ti bilin mo, nanang! Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano timang lamlamay iti ina ni isang. Nila kano isang timang lamlamay kan ko na. Ay kuwana, kaasimot. Intan di nga yun ni isang. Wen, nanang. Nagrigat gayam ti matay nga ado ti kaapanaan niya. Awan gayam ti mang tanaw iti bangkay mo. Nusikan ti matay. Oh, nagpasulisita kiti amuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo. Tanaimbag lang nga igatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyaman na, tatagardo. Nakasingsingpat ka nga talaga. Managtulong ka nga lakay. Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay. Naimbag lang ay pasangom katagiti umay makilamay. Ato matlatagiti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si marong kartadtay. 2 minutes da lang. May dalang tinanawan ni nanang. Kalpasan na kat pimanaw din. Ultimo dagiti kakabagyan mi kat kagurada ngamin ni nanang ko. Anya? Ay ked, anya ti planaw. Kaano ti panangipunpun tayo iti inam. Urayan tayo pa, dagiti dado mga kakabagyan may iti sabali nga lugar. Nawan nga talagan kat, ipumpun tayo na, tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay nga yakas la medyo na ipasikig. Wan, takasta kano ti imbilin na kini isang nga anak na. Aniya? Kasta kano ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti maipadata. Aniya? Tapay kanungay? Di na kano kaya't asangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybay ang tayo na. Mabutang man ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno al-alyaan na. Aniya? Tatagado, ipumpun tayo ni nanang ko. Ay kituan Ano san tayo na? Ano san yun kanemang sauro ang abag katantilongon? Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mangbagkat. Sige, awan problema tita. Mabait lang araw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta abagkatan tilungaw. Tanay, awan bayat amang pagkat takagura dati natay. Unay mat dagita at taon. Uray kasano ko matigura da itinatay. Tumulong da kumamat Alagid din, agunay kan. Kabaalan ta, tanakotong tinatay. Sige nga rod. May isa, 2, 3. Ay na, nadagsang matgayam. Wan nga rod.
Nagdagsan tatang. Ay na, mautbalan sa konsolo. Ay na, natindag mo tilungon ng tatang. Ay, ala, ay, napakbunti bangkay. Ay, huwag nga raw. Ay, Nay, anak ko yun, Nay. ay, Ala, ay, napakbumata na inanang ko. ala, ako pumun ati inang ni isang. Tay sublimiti balay na, Sauro. Anyamot namin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, Sauro. Aramid mo ti magpagak. Takasimay panapaklam itinaga. Anyamot din. Anya pa'y lat kukulam, Sauro. Ang gunay ka na. Wen, tatang. Ay, naimbag ta dato'y lugan nga nabulo diyo, tatagardo. Wen gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro kayang tag-drive. Wala tayong surok ngagmaneho. Ay na, may tabon ka na nang. Sabay ako matawa ng di pa kataktakan ti tabon mo. Ay, sus. Naplat magtiluganan. Kahit ada extra apilid. Awan tatang. Ay, manaktak mataktak tayo manan nga rod, ah? Huh? Di ka matanagan ni isang tadapay remedyo. Siyak ti makamo. Ay, Soro. Bumaba ka dita. Tamagmag na tayo. Ha? Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain ang mga numapakbumanan. Kat anya nga ron ngay, ibati tayo ni nanang ko itoy. Saulo, ubaon ti bangkay. Anya kayo mutan tatang? Aglablabos kayo. Saan aga po anasing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo? Kat ipaarami di mat amin kanya kaw. Nga uray saan mat arumrumban. Ha? Da kayo ti mga ramid no kayo tiyaw. Grabe kayo mat akatugangan. Tagtagibas si tindak unay amanugang yo. Saan mat akastaa? Saan mat arumbang dagitang ipaparami diyaw? Apay ngay akasta kayo? Soro. Hindi ta kayo. Makamo kayo dinan. Aglablabos kayong tatang. Ha? Ala ka, nagpasugnod sana talaga ni Sauro. Saan ka nun na nagawawi di Balayda? Kahit awan mo timati nga inaramid ko? Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kwa na. Nasayat nga ron tikas jay. Ha? Awan lagat, ibaon mo. Gaputan na singput, abuswon mo tam, tiki na singput na. Ay, kit. Pasensya. Anya ngay, tao ak matlaang ngagbitaw. Ingkasukunan, tayaywam. Saan nga minanasaya at kararamidam. Sana gaputan na singput jay tao, katabuswam matabaon-baonanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Sinurot ko nga rod, ti manugang ko, iti lugar da, kat nagkidawak iti pasensya kan kuana. Idi damaw di nakasarsarita, mismisuutan naklaan, ngam ayok matlang, kat napakawanak. Kat nagawid matlang, iti Balayda. Kat ita, tsako na yan ibabaon, ti manugang ko, no kasapulan lang, sa kunto ibaon. Alakastan, ti pagayam mo, Gardo. Nasaya at matata nakapanunot ka matlaang pagayam, Gardo. Wana, di tayo una abuswan, nagiti nasisingpot at tao. Tadamot pagpatinggaan ti pasensya. Adamot rik nada akas kada tayo. Iso narigat ti manggundaway. Kan mang tagibasit kadakwada. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Gardo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Papagayam, kumusta kayo?
aganan tayo akanayon, tanay matutudumanan dal daw ita. Siyak manan ti bagayam yun ni manang yu abiyanang amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw kan oras yan kay panagbuy-buya kan panagdengdeng nga gita akan ito. Ti surat ngayon tayo basa kan drama ita kat manipod kan ipagayam tayo alito sa napudpudno anagan. Ngam sakbay na hello kani June 8 ni Sofia Butite kani Ma'am Vivian Voluntario. Kastiman ti surat ni pagayam lito. Dear manang biyanang, may papa ni ti asawak kan ti abalayan ko ti pagtarayan ti istoryak kan ka. Agpada ngamin anasam iti punsyonan ti asawak kan ti abalayan ko. Katunggal sumangpeda nga gapo iti punsyonan aday madda a take out wenno binalkut da. Rugyak ti agsalaysay. Ay, excuse me lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo kalda. Ay, sakat babaw. Naglulukmag a sakat babaw. Aniya. Ala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man iti crispy pata. Nakalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong at ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinap. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan ka, da abalayan? Ada abalayan, ngam nakaturawg. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasang-sangpot na laitay. Riinga man abalayan, tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Igi abagatan, kamaudyanan na, natay laangan tay siyam tibiyag na akaba wala kay. Alan, riinga mo ni baga mo, tama bang kamay? Anak, babiit lang nga raw abalayan. Napanan man ang dagiti agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya? Ay, una yung dagiti adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga raw da. Ay, kat sigurado man ang tikarni nga isang putni nanang tatang. Ay, kasigurado Kababay da arabi dagiti nga agabalayan. No adda punsyonan, iso dati makakaada amapan makipilpila. Hey, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikarni dito'y reflakay. Saan samot anak naksayan? Ay, kat, dyan matlasidam ti ilutlutok no ko. Anya, apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangkan fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matanlitaw, imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi at ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anong dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay? Ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga ro ti karnay? Kan may saan anasaya at no karni akanayaw, ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Pagpakalaing ka manan ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyalaan ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankadam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag kakiday lito. Ay nawaw, napsuga ka. Ngam kura ko pa. Nantay na po'y anak ko.
Ay, gusto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga ado tikam ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nagmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadakpul ti bagiyo. Ay, hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya balayan nyo nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yung agpalukmag. Kagagangay na ado nga ro tilibre a karne, gundawayan taado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wain, maestro matla ti mga asawa kan kwa na. Ay mayat taagpada da nga agisursura. Kay mapantayon to nayunam to ti alaam akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya, nayunak to ti alaak akanang. Ibagak nga da bisita. Katyalaak iti kananda ko na. Ay, makitan tao, Karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Ha? Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibri apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan Maya, umay kay dito yan. Nakapila akong dito lamisaan. Uwan abalayan, tay silupin mo nga, amangan no nalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao partakam ti agao iti kanang abalayan. Uray si kamot abalayan. Good luck. Ade, duwa mampay. Tamabaing nga umay makipila dagayay kakaanak at abisitak iti balay. Isu iyalaak man ida. Mabigla na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak aday. Thank you. Tumarunukan Karda. Wen abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua a plato ti kukwa. Tanda sakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kunday may sanga apukaw. Yalaak man iti kananda. Talo kayo matana? Ay aday, talo a plato ti itid mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litan, ayang mandayang. Darasan, tagsubli akpay kita kasaran. Kainak manan makipila. Ay umay kakit din. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston ka! Sublatan na kaman kita. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit. Ha? Pagpainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw day taon. Tagsubli ak. Inak pa'y makipila. Nanang! Huston ti pila! Kababain! Ay na! Inkay mo't makipila mo kayat lang! Anyan ni nanang. Ay, awan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan Maya. Isuda manan ti center of attraction dita kasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam. Tabagbagaan na madya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidang. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay sidaan irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ang mo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita na diar aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapo kada kayo kininana Karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre nga agpaiso. Ngam saan magtakas dyan Ngagsubli-subli kayo kit tinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayong mata nagsubli-subli dyan. Ay na, praktikalan ti biyag ita anak ko. Ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasan mat day tangay.
Dandani ibusan yung titaraon iti pumponsyonan. Heh? Saan mo ka? Grabe kayo mga aksaw. Agkasar kanun daing niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya. Ay na, adaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. Aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wang, tapno adda pangikanta iti masubra tataraon. Sayang, naimbagla ka nun ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Sidaag ko naman. Mala, wano no isa. Ay, jak sa mapanbagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka? Uray si kalat mapanan mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabali a partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanyak. Kayak maaw? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no adapay sumangpet no matamdama. Mabalin nga ako kusaklaan ang dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unang. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos nalaka ama panglas. Ay, uwan pilaw. Kay alaat nga raw dan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapaylaan mo. Kat adda lang arod inkargam di tabag mo. Awan kurang abalayan. Mala. Mabit lang arod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref nanang. Sana may bibus. Nabanglasama ti daduman. Kasano ang mabanglas? Kat nakaref nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itad yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakad mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Anay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin ako na nagsubli-subli ijay siyar. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na ko na iti ospital. Anay. Mabit lang nga rod nanang. Anay ka, ay nagsakit unay ang tiyan ka lakay. Ay litaw agring ka man. Dali, apay, disturbo ka, di pa naturo. Ay, itaray na kanya ospital, nasakit tiyan ka. Aniya, Anay ka. apay, anyag kinan mo. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Aniya. Alan, jak ka baalanan ti sakit na. Ay, maulawak. Ay, day tagamin, di magbagak. Napanglas lakit di kinan mo. Kunak gabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamin. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang ay tata na sakit unay yung tiyan kao. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itanti bunga taramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini karda abalayan. Gapaw iti kinaanto kabiya. Dandani kayo nasa bidungan ay. Tanabang listikin na niyo nga agpadpada. Agyaman na. Nakaginawa kunak numatay ako. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayon. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ka po alibre ket daro kay magtanadaraw. Kitaan yaw. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada.
Ay, uy, manjakon. Nadidigra ako. Yoray siya, manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasartangan yung tikas na aramid yun. Wan, promise, manjakaw. Uray siya, manjak mo tayo. Agbalbaliw ako. Nay, at kinkinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kayo mapan makidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Ag kinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay. Nating laangan ti sidaat. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngag sidaat iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Diyak pa'y mangmanganan itiin na boy. Nadangkan prutas latan. Takayat ko ti kumutaw. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay, hit na saya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang. Tapara madla iti salon at yu dayta. Ala. At kinuto kayo nga raw. Tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laing lakay. Idi damo kasla jackpot dyan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo sanda kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damat gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda mat lakim mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan ti pagayam mo lito. Nasaya at man ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta panagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan. Dua ama nagbalkot, ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta makiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti ka padasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang! Biyana! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello, kada kayo. Amen. Shout out kada kayo. Amen. Amang tartarabay, kadagiti drama tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo ibasa itak at manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan at tinong. Ngamsak may na hello mampay kada Roda Ramos ni Ma'am Karen Balonso ni Rox Singapore ni Arlene Shano. Kastiman ti surat ni pagayam tinong. Dear manang biyanang nalaing agdilaw ti asawak ngayon ta kumamatilingad itinagan nga ilang. Dilawan na amin, amading aramid dagiti kabagyan na. Kan ultimo ka robame, pakibyangan na dildilawan. Banaga pa kaungungtan na kanyak no daduma, tamasuro na kitikas jay nga style na. Madilaw na ti daduma, ngam tibagina, kan dagiti mismo nga anak may, di na idamay suro. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Ay, muna yun dagita tao. Nagatidugma asin na ay daytan. Naggapo man na naya. Ha? Magipabain dagita kapag yan. Ibabain dati apelido bay. Apay man na naya. Che putot ni kabagis ko Sini ko ganda. Ngam intarayan tinakasikog kwa na. Anya? Nagloko mo iday dyan alalaking. Ha? Jay ka hindi mo, kaanakak Saan ang nagpampanunaw? Day ta nga meng tabarkadista.
bulak-bol abin na babayan. Talaga, inyong ano, talaga kastaa. Ha? Kas jay man jay kabsat nan. Mangibabain na gijay tao. Uray kumano saan da nga apelyido ti apelyido kay di balasagag. Mangibabain na gijay akaanakak. Ala, bay ama da bayaw ti mang problema iti dayta. Isu pa yung pakariribukam dayta. Kanakak dayjay. Isu adakkel ti karbengak ang makibiyang kadakwada. Jak kayat ti araramidon da. Ta, ibabain dalaeng ti pulimay. Nanang, nadamag yun ti may papan ka ni Uncle Nardi nga kabagis yaw. Ha? May papaniti anya. Binugbog namat kano di manugang na ide nagiinom da. Anya? Da, haday, suda man na intili na unting ngiwat. Dagiti marites dito'y lugar tayo. Katuwan na na, anya pa ngay. Amo yung matan dito lugar tayo, lima payag ti daga. Ha? Magnibabain day tao. Kapsat ko pa'y mo ngaraw. Kas jamad nga talaga ti ugali di kabagis yaw. Iso nga ibagbagada nga puliyo kano ti terror. Ha? Ay! Di na kiramraman dita. Kasaan nakateraw? Kakaasi ak ngagsingsing pa'y ngam kastaki din ti bagbagada. Ha? Mangibabain to mo da jaya kapsat. Dadaulan na ti reputasyon ti puli. Wan nga ron Ay, wan gayam, ada bisitak numalam nanang. Sumangpat manipod iji abroad. Asinaw? Jay boyfriend ko. Nay, apay. Sabali man ti boyfriend mo aya, Carla. Wan nanang, imbrek ko ni Dario. Nagmadi matiugali na. Anya? Ay, wana. Anan mo ti gwapaw no nalas mo ti aramid na. Isina mo na. Wana, uray no masikuga kat jak ikamati si kuko kanya na. Ha? Masikuga kunam? Wan nanang, ngam saan nga balita damat baro nga boyfriend ko. Ada mga langon iti si kuko. Ha? Ay, nukas na. Amunan, masikog ka. Wan nanang, kat awan na niya man na kanya na, ay ayatan na kanulata. Na? Kahit, anyat plano na ngay. Ikasar na ka? Wan nanang. Ay, nasaya at anyat trabaho na ijay abroad ngay. Driver nanang. Iso nga tulungan dak nga agdalos ito'y balay Tapnuhan nga kababain iti boyfriend ko no may agpasyap. Ay, Pilar, mabalinti umutang. Ha? Ay, una na. Anyat utangan nyo ngay. Asukar, kape, gatas, mantika, ken bagas kuma, balasang ko. Ha? Ay, Nay, di mo samo kaya ti agpautang, Pilar. Kuha ngaming nana. Lumabaleng, jak ko maagpautangan. Tanakadupay ngamin ti saan nakabayad iti utang na. Na, apay, asino dagiti adda utang na aya? Adu, nana. Adu kayaw. Ay, unay mo daytan. Ta iridis mo pa ita panangibagamay. Apay, dakalaw na yun aya ti utang ka. Tapay masapol nga iraman na. Ha? Basit mo ala ti utang ko Nasurukla sa nga ribaw. Wala. Ngam nakabaybayagan da nga utang yung nana. Ay, agtal na ka. Saan asya ti pagpupudutan masingiran. Dagitay dadadakal ti utang na ti singiram. Apay, asino ay ti kadakalan ti utang na dita. Ni Berlin akaanakam nana. Nasurok ajismil ti utang na. Anya? Ay, naglukon day jay Berlin. Mangibabain iti pulay. Alalala, bayam, takasaritak tuman. Masapol nga bayad iti utang na. Tapno di na ibabain ti apelyido may. Mangiramraman. Ha? Oh, Auntie Ilang, nakaumay kayo, Mat. Sumrek kayo, ha? Sanay. Umay ko la ipalagip ti utang mau ijay store ni Pilar. Tasika mo gayam ti top 1 iti utang ijay.
Ha? Kano ka ngagbayad? Nagan mo tinakamarangmang ijay listaan. Sikati kaadwan iti utang. Ibabain mo ti apelyido kay di balasangak. Nga apelyido ti amam. Nga apelyido mo tain. Kuanti, jak pa'y ngamin nagsweldo. Kababain ti kasta nga raramida ang Berlin. Agbalbaliw ka man, tanay kababain. Ada nasawam. Hanggang mangutang kapailaan. Auntie? Kitain nyo mabasit atanay. Ado, ti maibabain iti kasta nga raramidin nyo. Adda kami akabagyan nyo ama ibabain. Inkanto agbayadan iti utang mo. Tapno saan ang nakamarangmang jay apelyidom ijay listaan ni Pilar. Kababain. Uwan, auntie. Mapanak to into nagsweldo Hello, napintasan nanang ko. Nabartok ka man ay. Sige. Pandasin nga ang tanda. Agwala man ay. Malala, sumber ka nga roden, Rio, anak ko. Umay ka. Saan na yun? Daro mo anak mo't lang. Umay ka lang, dumawat iti kwartayo. Igatan ko man iti buryas. Ha? Anwam ti buryas? Tarak na nga. Agtara ka na kiti buryas. Tapno, adan to ilako. Bayadang tumala, no makalako ako to iti babay ko. Nalan. Kwarta yun, nanan. 1 kwarta. Kandak. Uno, buong agtisarming titawa. Ha? Toy. Na. Ay, di mo pidutan day tabaduaan niya kala. Kwarta, uno, buong tawa. Ay, na. Anak ko, sige. Mabitlaan ta, ikan ka iti kwarta. Kay, nangalaam nga itintid mo kwarta. Ay, tay impadulin mo anya pa'y kuma. Anya, kinupaggatang ko iti grass cutter day. Bayadan nanto ka numulaang sa kumbaga na. Agrom na dyan anak mo. Tami nakigawan na, itid mo amin. Kay, nagdadaal mo nga ron no jak ikan. Nungag day dyan paggatang ko iti grass cutter. Bayadan nanto ka numutlaang intun makalako iti babaw. Ta igatang na kano iti buryas dayjay. Agtaraken kano iti babaw. Patpatsimay. Kasladi ka pala na irwa mi anak mo. Anong mabartag? Tila'y bagbaga na negosyo. Ngam awan mo maruglog yan na negosyo. Paggatang na iti arak ko na Ayan tayo nobyom ngay. Kuna man no, agpasyar dito'y balay. Napuspon, tatang. Tabiglamat nga na-cancel tayo flight na. Anya? Kaya, ti amati si Kugmaw. Saan nagpaparing na? Saanan, tatang? Baybayan yun man dadya nga tao. Saan nga balita na singpat mate agda mga nubyok. Ay, alangonan nanto kano dato si Kugko. Ibilang na nga kaspudpud nung anak na. Masaya nga raw no kasta. Taman ba no ti kasta lalaki? Kahit anyat plano yung ay. Agkasar kami to kano. Ngam urayan mi palang nga makapas ngayak Lalaki. Sapay la ko mga raw. Ta maipatignan taw ti anak mo. Lumabasak pa, Auntie Ilang. Ay, mabit man lang, Sharon. Ha? Apay ka di, Auntie? Ay, pudno aya nga inuman ka na ti pagtrab-trabahwam, ijay ilay. Wen, Auntie. Inal daw nga ron titip ko, ijay. Tagalante nga men, dagiti customer may, Auntie. Ay, apay, awanin sa balay, master kam at trabaho, Sharon. Ha? Ay, bastusun da ka, dagiti lalaki, ijay. Apay, awan delikade sa maya. Auntie. Kababaid. Si kalat pagsasaritaan ang dagiti tattao dito'y lugar tayo. Beer house ka nula, hindi mo mapagtrabahuan. Ibagbagada pa yan na tila pakisangsangwam alalakin iti ayan ti trabaho.
Ay na, customer mila ang dagijay, auntie. Ay, uray pay, kababain. Apelyedok, idibalas ang ti apelyedom. Takabsat ko kat nga raw ti amam. Isu adi ka mangibabain, sika siya raw na. Auntie, Hala, pumaraw kay jay. Ta sumapol ka iti sa bali a pagtrabahwam. Ibagadan tuki, di na pulit tayo tilalakain na babae. ay saan mo't auntie? Basta pumanaw kay jayan. Restaurant ti sirkam. Restaurant, wine. Di ka mangibabain, kunak na Pilyong mo't atay disinti a pagtrabahuan. Tapno di da ibaga asisikarodon ka abalasang. Uray ko mano saan ka kabagyan ta. Ayos laeng. Angam. Apelyedok mo nga raw. Idi balasang at ti apelyedom ita. Isu adi ka mangibabain siya raw. Wine. Nangag ko amin ngayong bagbagam ijay ka nakam itay ilang. Kahit, anya kumaita, no nangigmaw. Ada problema. Di ka nagbayin, di lang pakibibiyangam. Biyag datay jay, inka bibiyangan lang. Nga oray ibabain dan ti pulimay. Ay saan Kas jay nga rod may ti ka nakatrabaho. Di ka baybayan dita. Mangibabain nga rod. Agduduma alalaki ti katibtibol na. Ibagadan tuki din nga adda pulime ababayadan. Ay, apaw. Ha? Baka umakatinaw. Day talamang tugtog nga kanyak tiar aramidam bay. Awampay na po utak kimampi ka magkanya. Kontrabida ka na yun tiar aramidam. Kontrabida ka. Ay, kontrabida akong kunam. Andyan na ya. Kaano nga tayo makapanunaw ti asawa? Talaga nga takas dyan yan. Di na katan maikati kinalaing na amakiblang iti pada na tao. Habang buhay nga tamutan akas toy ti akim ko kas asawa. Para anawa iti asawa. Bakit? Magandang. Apa nakapanimid ka di tabay ti tawa? Anya pampanunutan? Ay, Anyat problema ako na. Ni Gina aputot ni kabagis ko amaneng. Apa ni Gina? Hay, masikog ka no nga raw. Anya? Hay, problema mo ti kastoy. Kasanula nga tanjay sikog na. Anyan tungay, ti ipakad na iti anak na. Kaawan mo trabaho jay nobyo na. Kan nabisyo ka na jay nakasikog kan kwa na. Inaldaw ka na ngagbartag. Anya? No day jay tumo Gina nga men. San nga pampanunaw? Ay, mangibabain! Sus. Ma-stress ak manan no kastoy lang. Ay na. Bye-bye tabiyag na jay. Apay nga min ay atila pakibibiyangan bakal. Dakal ti pakibiyangak. Ta kabagyak na jay, lakay. Anak ti kabagis ko. Apelyedok idibalas ang ti apelyedo na. Isu nga awan sabsabalay. Kay oray man. Adamot dagiti dadakkel na amang problema iti tayta. Hay, sana mabalin na jak makibiyang. Kaanakak nga raw. Jak makibiyangan. Ay, ti dandanagak nga men kadjay sikog ni Gina. Ang mga no agbalinto amal nuris ti ubeng. Ta siyempre, ta awan to ti maipakanda. Ta istambay mo dagiti dadakkel na. Ay, apaw, na yun na ya, apaw. Ilang. Adaw, tinaskin na problema dito balay. Di mo iraman ang problema ti sa bahala tao. Masurunak nga raw. Tawang pa'y limpyo mait, akakaanakak. Ay, ina, pasig damot amin paanawa. Lalang! Woo! Na, ay, sige, ay naksabtan ti anak ta. Nabartek man na si Mangpet. Ay, ina, pawan niya laki. Anya na ya.
O, nahinday ta nga asawak. Ay, nalae nga bang dilaw iti anak ti daduma. Ngumday mismo nga anak na. Di na mga madilaw ang lumay suraw. Diti balay da, Carla? Ay, Wayne. Apay, anyat masapol mo iti anak ko. Ha? Anak mo gayam? Karuwaram ti anak mo. Tada na patig ngay bagakin ko na. Urayik ni tiruar tinalada niyo, ha? Sino kaya? Basta paruwaram ti anak mo. Awanan kay tibayin. Anak ko. Sus, kabilin damo ito di anak ta bakal. Umay ka na. Tatulungan ta ti anak ta. Naglukon day ta babae. Sino nga may di babae? Ay, pinaruan mo ni Carla. Kasi mo maam mo lang dyan. Ay, na po. Basta umay ka na tayong tatulungan day anak ta. Pagbagaan niyo, tanak niyo! Aga-agaw iti asawa! Ha? Nanang. Ay, hindi kaya tasawan da ito'y Carla. Sino da jaya babae? Asawa tinubyok. Anya? Kayat mo asawain. Ada asawa ti bagbagam anubyam, Carla. Nanang. Sorry. Pakawanandak no nagulbudak ka na kayo. Ay, por Diyos. Rumuaran da giti marites iti babalay da. Ay, umay kan. Sumrektan dito balay. Tarasam. Ilang. Agrubat ka. Intakitaan ni Riyong anak ta di presintaw. Anya? Apay nga dahi di presinto ti anak ta. Tiniliw dagiti pulays. Nagtakaw iti motosiklo kin alahat. Anya? Bakit? Nabalo din ti anak ta. Awan maramidan tayo. Nakabasol mo nga may. Kat nimot Carla. Agpasangayon iti mabiit. Anya. Nakabalo doon ti lalaki nga nagtalakay. Katimot babae agpas ngaya balasang. Nangarog ngay. Adalitan. Awan maramidan ta. Basong damit lang nga. Adidamit ngamin. Agpanunot iti nasayaat. Agpadadamit ngamin alasuke. Ayun ay matantigas-gas at dagiti anak talagay. Awampay limpyo makadakwada. Isungarot ako na adi ka adilaw ka dagiti kakanakam. Wano daddo mapay akakabagyam. Takas day ngarod dagiti anak tabakan. Wanad lagay sanan. Nya kun makibiyang kadagiti kakabagyak. Mababait akon. Wala. Dagiti kidi anak ta. Ti pangibukbukam iti atensyon. Isuda ti dilawam. San ati sa bali a tao. Mainay-nay na pahikid niya pakariribukam no pakibiyangam amin makita mitaglawlaw mo. Punot ako namlakay. King, ti may bagbaga, dagiti kakanakam ganin ka. Taapay ka no amadilaw mo ida. Idinto tadagiti anak ta. Kat di mo ka no madilaw, wan no maisuro ida. Gusto nga rodo na. Nakaro ka ba'y? Alabayam, nagtuagkid daw iti pasensya ka nakwada, lakay. Mababain ako na talaga. Manipod din, nagbalina na naulimag ti asawak, gaputa na amiris na dagiti madi nga aramid na. Manmano na rumwar iti balay may kat sana nakasitisigo na masapsapa arumrumwar, amapan makimarmarites.
Kat tilangan na po kumitayan da atensyon na tanapan nagtrabaho ti anak may iti sabali a lugar. Kat da kami ni ti asawak ti mga aywan iti apo kumi. Alakastan ti pagayam mo, Tinong. Pagayam Tinong, pagyamanak ting kapanang ibinglay iti kapadasam iti biyag. Kat maragsakanak, tanagbalbali umatlahang tasawam. Awam mga min premyo na amapan makibibiyang iti sabali ataw. Ngamno apay nagagut amapan mang dildilaw iti aramid dagiti pada na tao. Pudno jay kunam, umanayan dagiti anak yu a problemaan ti asawam. Di nayunan pay, tay sumala ti marigatan nga agparikot, ti parikot ti sabali. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tinong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos dagnina, kada kayo. Amen.